Ajung cenc batemi nyakalila ajang cenc bukipichi pinjafu ajung cenc batemi nyakalila no nokakate kulenjo oh kulenja oh kulenja oh kapichi pinjafu oh kapichi pinjafu. Bufa pnak butakala bram. Walenda tewe rimwerin walu mantu walendu ambos. Tsare guita ngi tefar gie parun taja ngi ndongi lesa ninde ngi wonde parin ngi tingi sobal ngam parnge. Angroba kanya. Tsare ya katefar kanya kanduka ke. Di chigindam banirambe kepewe wotu pe yank ma kanya mantu. Manu kanyapunu kame dikachuku Binjabe ndon ko jende. Upiva nuchiva kichere kajende. Gkakarundima glesujo gie parutakal pile mpna Da jo gumo wichinja kawonge parnge guko koye para putepe ya klesu umparwe undwe karola ni undukoi karola. Manu kanyapunu kame dikachuku Yakaruka kanya jitikanya kanduka keng. Kalesa ni nditu nge par kanyanga parnge uye parulo narochi uye parawe o jaka. Balunda roka marawe ni babok. Abanyamba tebi jank mowon. Angal ti nyanchiti. Ti nyante tingi jank ma banyamba tebi kunana kabut koinu wata witul. Ani amianku koinu wewi uko bofatni wi bajewon. Nuru wend plemanulu ye parumuntu nete riche wend kayaka jank mol. Tikanyan kingi tefar kinkintari. Uye paru chakachi. We chumpi wata temanjako. Banyamba tebe a niram jank mawon. Domli kumolang nandi. Paulo na jinjasa. Da chikinda ni biba jank mabi ni koi balen tinjawi. Konchi piwata ndi uchake ya. Piwata na ya ucheki ya kwa. Bo nang toi kar ne fa kujam patuet. Wita nang toi kirana ya fandari wala betaka la kne ya. Ujaka ubanda uler ko no ko tonkor. Ni jongaru ko tonkor. Wina ya fa. Bo nuruke arul karuke jole jaka luku na ina pati roni ngi jaka uleri ngu abe ka bok. Jaka panana pataka wololo. Yole dan toi ka yola. Ang intata. Ngikate buko me mantra batanji gutulu nule mpari jarek awloru no war ka ci wi ka kuntani tule ka jarum pang ko ka jar tuwa tanum pang nim ka na patanga tam pi wana tam do ko dem do ka jar bacin ko chokoro ke wolu pase ke wolu pase ono ko leg de pi waro nam pali na lo na tawol u abu ko ndo ne ni manalo ni garde ni binem ni ya ko lo no walo chom pi wata pi wata na a ci wi ka rom pi wata bliero nan to ka ngalo pi wata na no. A ci kom pi wata ci unato che funya ka tana ka mut aro ya ucha ko ka ja kan ka jara kan kulo ngat ka sempari nu jaka a ci te ja ne bu ke ngat ka gare nu ka ja kan kulo ci popo ko aro ci popo ri nu ya ci ci ka lempar kan kulo ucha te o ke bu ke ko ke e bu ke ni tum petir we shi tu ngat ka ganyir inyana tin ne mu ne ro kata ko mutu ka ci jar ko pobre ko no mo ko we ci ngat no ci nam pali pa se ko mi ke ke mo wara bu kinji we ci ngat ka kantul ka ko no mo ko e ci ne to be tin ta pe ka nya do ka lem paru jak ci ku ma legi ma lem pa ne ci ne to no ne ci ne to ro to ko ta ka le mentari kata ci un kane pa nya do ko ro ngal pija piwatan kabai parce que piwatan inyandi ke ko ka ka nya ka kawati polo nya ka lem parwa ko keba ni te ngato e te ndingi ko ndingi ent nent na man tu ka ngu ko ngona tan jot ko bay Manu kanyapunu kame dikachuku Duye paru chaku ingru ba inkapute. Wechuan piwatan di uchakinja. Domni kumolang nandin ya jankama. Ni koyna lenti njawe ang'al nguro jaka witetol. Iri milo ina jai jaka tausiol ijente bliang. Iri mi ndomni jai ang'al witetol ijente banyam bliang. Aja kajara rompa. Kajungara kantonker. Kantonker tiwe achiwe man tinja manjako. Kantonker achinyani mwini miwatande met. Kija mlempa pombi chi kolombi chitimet bukaruyo bukajungaro prego fa bukaruyo ke repol. Akantonker wut kachindu tebente tibayafa nyani kayafa ne mak au ya ya yetbe bukiribre bukajungaro pai tiputukar bukajag polom taw kitepand ke watri breng dureni bayafa be chinto chuom blok na yafa mbot kantonkar kako pache gukongu tebangu want apite ben kajara rumpang umpan manjako achi uwe par na lugo nia sino chato nang ania tiemuang chato a jontu tiana jonkina wala ke pinyak ana bi fir nu lu pola pinyak nu e pumpang umpang a chupe we ka finga we tibalugum abalugum chi inyana chati yana epoko ompambut uwita uchikoi mui uko wina at komba iwatamet kiwata kujarar na patngat ndaya nubuka nete buka ni abuka ank nete rim ane awama kalip abuk tamaka buka ata nena rurana wulo achi kajarar koi mui natwe achi umpang. Batebandu bayin ke pijang ke menja tuwe paru chakwe. Getewi Dominic Molang. Nandi Olo na jinjasa. Ungu ko patilerat. Bujana ndoni no kakwe ne gekarawe. Dominic Molang a gekarati biafa. Anule Paulo na gekarati kajar piwata. Achingu konglo leng teb kam boflerenge. Achingu kongu teb ngandembangi piwata mak. A Paulo jenja kajarar kankulo. Jakatas bume wechun kankulo bingi taus be prem wechun umpang ni kantonkar. Kankulo a bof ni kantonkar kindom ni kumolandu jawon. Ayuatamet koya uchi puma a nebu nontu de uchakinja jakakaka jaruliek jakakabuere tibandi jakakaka wet tula yobok bukarwai watambokol kay jungarol kankolo prebo fa nurata priba chint wolum kawo nanam peli karure piba no ndaye no boka nete boka ni rura boka barura ba yo nam peli ono blok na watamet chibomba Manduka nyapudumu kame dikachuku tipi wata ma watan kotul tikoy be jewong pi watan puko dongu kongu chumal ti manjaku. A pi watan manjaku junda ti pi watan din undo pi junde babu ko chinto ko pula emparo ko. Pi watan achi na patna kuse tingiche inyanka wenole no ngalol no joklo pi watan. Na patni kalempi ne nu janku nu pene nu kurinan to yu fere nu chui karafa puat po facale ke tenol. Oro nu ruaro nu yora na pati yonu kuleng nu wule nu fere mangalo nu piwata a piwata mbut tibantoi bukachi bukutenu pat bu mengiche bu mejer banya nuja mangal na pati piwata nu jokulu piwata a piwata nkak timet tiba metu met pul kabek pun na pati nint na bukati upatu yente nina mbuki upatu kat aja mbuko ngat ketetana nint uchintwel balonke buka bukatar na lonke buku patient re nan tijun ku patient nu yuatani nu jokinya pi watan du utan pi welo babu kutumak ne babu katang uchintwel api watan tuatimet ngalam tijat na pat ki yuatende rabu katau ki yuatende rabu kutumaku mdayan ki yuatende. A book asino na tes ukulina timanjako ukulina nyana nkati na pat kaja usubal sube wina nglemp lemp blieng pi watana demb timanjako apa wara mak uchintwel ti pi watan andu njen prim pi watan puko bofatni na iwata pi watan na chinyani mwini bujoku kijoku pi wolo ngat klemparula kirura wala nampaliyo knemol unuim nemulonk nkata nchiri pi wata mpaniri pi wata mbut kakanda na iwata na iwata na chinyana nduke twingat rimetul mianon uyaki apui ba iwata nole ndukam chiki china iwata met ba joy wala mpam ngale ku poka mimba mlukaba urukanja ka paran ye paru tebanta mangal gronja ka barambokul domni ke mola ne polo bantoero niram sintar binda sintar bin konya mewe no totiwel wi uruka kalempna waramak giyango jaka janguru ko fet giyango nga jaka jangi chinja ba ngo konete ba achipu kaba nyamba fachambiki bukanira puruka ba nyamba ngalbe kulemp to fet kulento kulenge ba mengi uye paru tebente yachi weka mbala sere kerele unio mameba wimbi kinge par ngi chak bukaja bukaka tu tebente wi ba bro e paru lu chak eyo onde e paru lu chak onde kakande bindu mbapi jen manjaku jabu lento ngu konglo bukatau balon klento bre katau mangal ngu itetiwel ngui polo wina chiwina las anu lent nuset lores chitna las nu lent ana lent njaplo ma japari char na lombo kol kachat a witendewel putas petebut balas balon bayo bater basis bachuro ko nyamewe ti balas re kariala tunio no roy wonde ka jankma no andu e paranda ne ka jam fubu place ko poka plant ngulo ne ka yimana ka yima we plant ngulo kawon uje nyanjeji no set. Manduka njappuɗumo kame de ka cukku. Uge parwajentewe akana nira ni pijankma achina biyank kaja fero awge parja weka natuna wonu subalere o chakinja. Walu takal siban toy e jaw sho subal jabani aba tuju fieru yak pom blom non to be moimbi o ko ke chogo subal subo choko ko muntu no choko non to muntu bombu ka duina pat ngar na ne te buk ni kan chambale kan ni pnam ti kan chambale buka pa fri wote punt mem subal muntu ka jabani subal ka jabani yaw nambo e ugara. Andu idetol ndayam balon buri katte war wepar ti ngal ti pia pnata no subalere o chakinja achi binaro ba pijende wal takalo wal bantoy walu imanjaku wa mo teler mu fier ko kurwachinto ajaba kaun juatia wala ba kau fier wi mo wewe uko ramba aba ngala to subal chokwel buka natawala ci papa ko ko ka so wono muntu no fier muntu on kapar ne uko karwang u fiera ci an ko ngungu ane unjuatia ci an ko ngungu want bukarola ngungu want muntu kapar usobal karo ka sowe chionu e parwe ang tabe na lenti njabe aw ba jaba ngala to so bukatasi na pat ngat nandu pun miel te bijinj na nete bok kajako na pat ngat na mpele bukajajandi punt ne kanchambale ne ka gijang buka top nam tol buka wolol buka jep biar buka natam punt buka wolol jotan ko le rirwete o subal ngalu jabane o ko kaso no ibe ayo ba wi choko ka tot ko ka pentan totia buka ret ko ka pentan totia o subal kaso angi chipi ba nyamblien gi yeng tepang fier. Jakaro bi ñaani nja biu jabi balo fier buka tebu but ke ñaam bi ñaam bu ko rabukol biu caki nja rojo subal joni subal jipana wang ba ñaan karuwar ne kandeer ka bokan kandeer ka bok karuwar bi buka juk buka ja usubala joni buka yaro subal buka yara wel de karumak karumak kan achina uchakoy kan jakoy buati buati achingle ka ba basiaran ngo jaka jaw ko lemba ta buke tep kay yaka sara buka yoba bukutisi usubal ka yeri Manduka njabbu kame de kachukuna oye paruwaknde weka unkaliri gatis usenangura da chikindene banirambe kibot pobe bukelent koy ba mewe kali a shikayema kaw nangura ndiga tisande kolo katol ulare ba jejo shale ma nola na tiji kolo no tiji njaro no kobo nteol ba kangaba nolo tiga ti finte no tisande kolo katol pa na tisande ba kolo katol angala ba yet kala telenji parre ka sholo war Gruba puteo e parobaknde weka unkaliri gatis katonangura ananira nin kipijankama kaja fero ulole ngalu mpuata ndawe nako china pat ana mengndi manglo njari uchakinja balonka chupat buko kusabantoi balonka chupat buko kusapetiemu balonka chupat ujam lentu luko kokore kapendi beno indu butu banchi kiri utan nyante kolo na ropeta naulo na mewel ana ilambut nurui wanda kaya kaya jank mol ngichiti katasu me prukar babo kenja ni ba chintinja ba mete be kiboto kamena tol nolo bank pijenja kali rikatis katona ngura kali tinja achiko ndembwete manjaku ouyema anangura na janu panande kali putapre ganga rekul nuti yinginjaro tekanya ginjaro ngun achipija a intijin ku yamman tibronje anda me onjen tijibo wol nji kanje kne nyanu jana yanda ginjantin tongwanta ne kwasan kanu kom wingal kroka yanda ran finga katbe inde pritije katena kobe kangaba da yakwarek ko posni ngirango nu jana tepa tepa no koba no load ni kantijina ko kale nan ci ngura na finum barba ana tisand kol ka tol no me uchayo ngura ka kana na tong me na ko ke para kata ka chul ka moyo mba nyamba lon ka moyo lo wot Manduka njabbu kame de kachukuna jakabandu e paro tuami uchi unyaneta weka ununi amande kalenta pnak Aroja ora tak li nyam pun trip babu pekande bu katimil kata karorwa pekande ol kapena kani jam du nyanan chiti mi trip babu ri kangal pi ko yo moyna lu trom parce que kawni jam band kale nyanam tun bi pere am band plent chiti kam bangan ko kato dum fetu kato kru kru katindi ki japase a pere wi kun de bri kawino bu kru kawino bu fa parce que boru koli le tuy ci koli le tuy ndo katim na ko cit na ko na sembat yankulu ci koli le tuy dink trap teru ka ci nak ku kewin pe ba jawi roru ya ka no wande on takal e lent ko parce que ci koli le tuy ina trap ri ko ci on ne ma di lent ko nak fura unne mai mana ta plant punak ajanyan puno ka fera ne perere o ko wali ka kuran nyani kan ti se te ngi chenu ko tie ka bien no ba andi ne kun ne li pa nyam paint no ro a chenji pase man ba andi tari ambe plans ni pase amat din no mar putuk tanke ol ba te bulai wow ti ka she ol war Manduka njabbu kame de kachukuna auniama mapachinde premu niama na chiwe bametiki wejono niama na chinyana ntupi trimeta katewina ana bichate buka jana koniama arotop ayau ngaire mebim chatun bukate kawinu kiesha niama ni nchinyana niami woliwu yonu niama. Ñaan ancateri uthand bina pëmbi witate anacat na mpani anacateri ucaku uthonga achioniama. Mntu mpena katakala mbi mchatiri ndakaro putiti kabiyanku achioniama. Kapaniri kabiyanku kabigambia ambi mchatu achioniama. Ñaan ancateri uthand tema jako uchiwanoniama. Guru wapte bi balenti njabi konkayo kor kan lenta pnak yemenet manjaku jeji mun abatong ñaane a penan ka topo ngai ni ka pat a finatimet pekando la lema ana bite ilam puite amdaya nu chat nu chatati bayetulun cheba makul neba tawlan kaneba ninol benta neba imyulan kuka jukoba uja kapase katisa ndunu ni ama pase bina tepo ngano ubanda na rucharan kabandu nu lip brem ulero iba nyande uferi aba pint nu kobu plema abu kwa jola chia ni ja chinji pase wanda rochi ni pase ana ko kata wi wami wolo imbion planting boko ka kanti lema nu paneke trip uchiba nyamba chombe ke aba tanki oteblai mlopat kijeji ko wara atawe bo wole manjaku yono lai oni amade galenta brem pna Mandu kanja pudumo kame reka chuku gruba putenge par kanyangam parnging guwinand ba nyamba nirambi kipebi pi jankma bukalenti njaw me bukul koy balentawe koy ba tunkuy niwi ba wiwi andu njen nji ka fimpa baram bukul mak da baram binda nirambi pebe kak de jankma du lent winda we ni winda me ni winda tewe da bara andu njen ulen puma jaku kore kaba ngichinja chom gile par ngi kembi ngi tiburun keti uwe par tibala shikak nguko ilana atapuba uti yingie par tikatas pusiye manjako ninglo ninglo gimwingi kenga e para ngachiti butas kawon gaka pubofler yakanira plem plem plole yakarukangi chinja kenga mia. Karu nundima manyama kakara nginjarupa mandu basinji bukapiba ni karuba ninji bukapiba ni napiba ni binarobi kafongat majinya yonda chitu upat stability bukapiba mbibarobi kafongat nyakajuka.